Bryn, lle wyt ti? Ti'n hwyr. Be sy'n bod? Dad, sori, dydw i ddim yn gallu dod. Mi wnes i ddisgyn. Mae fy nhroed yn brifo. O na, wyt ti'n iawn? Ydy dy droed di wedi chwyddo? Ydy, mae fy nhroed i wedi chwyddo'n fawr. Dydw i'm yn gallu sefyll arno fo. Lle mae dy fam? Ydy hi efo ti? Nac ydy, dydw i ddim yn gwybod lle mae mam, mae o'n brifo, Dad. Lle wyt ti rŵan? Dwi adra, yn yr ardd. Aros lle wyt ti, mi wna i ffonio dy fam. Fedra i ddim symud efo'r droed 'ma. Plîs, brysia, Dad. Helo, cariad. Be sy'n bod? Lle wyt ti? Dwi yn y siop. Doedd gynnon ni ddim bara. Pam? Be sy'n bod? Mae Bryn wedi brifo. Mae o wedi disgyn ac mae ei droed o'n brifo. O diar, lle mae o rŵan? Mae o adra, yn yr ardd. Dydy o ddim yn gallu symud. Bechod, dwi ar fy ffordd adra rŵan. Lle wyt ti? Dwi yn y parc. Roedd Bryn a fi i fod i gyfarfod yma. Wel, tyd adra'r munud 'ma. Iawn, cariad. Dŵad rŵan. Bryn, wyt ti'n iawn? Be sy'n bod arnat ti? Mam, mi wnes i ddisgyn. Roedd fy nhroed i'n brifo. Dwi'n teimlo'n well rŵan. Ti'n well, Bryn? Ydw, diolch, Dad. Be sy'n bod arnat ti? Dwi wedi bod yn poeni, mae gen i boen yn fy mol ac mae gen i gur pen ofnadwy. Wyt ti eisiau i ni ffonio'r doctor? Na, mae'n iawn, mi fyddai'n well ar ôl eistedd i lawr. Ga i banad o de? Be wnawn ni efo chdi? Created using Powtoon.